esos pajaritos que tienen pintados los ojos. Ahí vienen otra vez, vieron que se hizo que le iban a dar de comer, mirá. ¿Quién? ¡Ah, mi vida! Se juntaron todos. ¡Qué chévere, qué lindo! Ah, mirá que se fueron para allá, vos. Y se queda. ¡Ay! Lo saca cagando al pescado. Le da picotazo y lo espanta, lo vi. Da el bizcocho. ¿Qué pasó? No llega más. No, pues tiene... ¡Ah! No, eso no lo enganché.